minuke. A no laila, hoʻomākaukau ʻoukou i kā ʻoukou mau pono, ʻo ia hoʻi, ʻoiai kau ka lā i ka lolo kēia manawa, e hoʻomaka koke ana nō. No laila, hoʻomākaukau i kāu ʻaina awakea, meaʻai māmā paha, pūpū paha, pehea lā. ʻAʻole wau ʻike, akā ʻike ʻoe i kou ʻono. A ʻo ka mea nui, ʻo kou ʻono ke kole, no ka mea ʻo ia ke, ʻo ia, ʻo ia ka mea He aha ka uh, special du jour eh, o ka lā? ʻAe, ʻo ia hoʻi ke kole, ke kole ma ka unauna. Um, no laila, e kolekole ana nō mākou kēia lā i kekahi hoa kipa a kēia manawa ʻike wau he hoa hānau ʻo ia noʻu. No laila, um, hauʻoli wau um, i ka launa ʻana. No laila, inā hoihoi ʻoukou e You know, kamaʻilio pū me mākou, hiki ke kau kou manaʻo ma ka pahu kole, a haʻi mai i kou manaʻo kahi ou e noho ai, a no ka mea, kēia manawa, aia wau e noho ana ma Nāpili, Maui, a ʻaʻole he mea maʻamau noʻu, ʻae, ka mea maʻamau aia wau ma koʻu hale ma Waiehu, kēia lā aia wau ma Nāpili. A inā ʻoe ʻike i ka ʻaoʻao o kēia o kēia wahi ma ka moku o Maui, hōʻike mai iā mākou ma ka, ma ka pahu kole, ma hea lā ʻo Nāpili? Ma ka hikina, ma ka ʻākau, ma ke komohana, ma ka hema, ma hea lā ʻo Nāpili? E pane mai, pane mai ma ka pahu kole. A, he aha hou aʻe? A inā ʻaʻole ʻoukou kamaʻāina kēia polokalamu ʻo ʻAikole, um, aia nō ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, um, hiki ke aʻo mai i nā huaʻōlelo hou, ʻae, i loko nō o ka polokalamu kekahi manawa lohe ʻia kekahi huaʻōlelo. No laila, you know, hoʻolohe i kēlā mau mea, hiki ke aʻo mai kekahi mau mea. A ʻo ka mea nui, ka moʻolelo. Nā moʻolelo a ko mākou poʻe hoa kipa, ko lākou moʻolelo o ka ʻohana, o ko lākou huakaʻi i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a he aha hou aʻe, no ko lākou neʻe a lākou e nānā ai no ka hoʻoulu manaʻo, no ke alakaʻina, a a me ko lākou kulāiwi. ʻO ia ka mea hoihoi noʻu, ʻeā? Um, ko lākou kulāiwi, hoihoi wau i, i nā wahi like ʻole o Hawaiʻi. Kekahi manawa, ʻaʻole kākou ʻike nā wahi a pau ma ka pae ʻāina. A ʻo ka mea ʻē aʻe, lohe ʻia ka, um, ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kahi pae a kahi pae, a ma mua loa, ʻaʻole nō nui nā kanaka ʻōlelo Hawaiʻi, kamaʻāina mākou i ka poʻe a pau, ʻeā, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia mau lā, pō aka e hele, ʻaʻole hiki ke ʻōlelo i kou makemake i kahi ou e holoholo ai, no ka mea, maopopo. Maopopo i nā kanaka me ka hiʻohiʻona like ʻole, ʻeā, me ka ʻili like ʻole. Kahi manawa he Kepanī, Pilipino, Pākē, Pāʻele, Haole, ʻae, hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, hulō! ʻO ia nō ko mākou makemake. ʻAe, ka, ke ola, ke ola o ka lelo, ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻo ia nō ko mākou moemoeā. ʻEā? No laila, aloha nō e hauʻoli, pololei ʻoe, aia ma ke komohana. ʻAe, aia ʻo Nāpili ma ke komohana ma kahi o nā Kāʻanapali. No laila, kamaʻāina paha ka hapanui o nā kanaka iā Kāʻanapali, ʻaʻole nō paha kamaʻāina kēia wahi o Nāpili. Akā, i uka o Nāpili, i ka, i ka wēlau o kēia mauna Kahalawai, ʻeā, Kapa ʻia ma ka ʻōlelo haole WWM. ʻAʻole wau ʻōlelo, no ka mea, pau kēlā, pau kēlā inoa. ʻO ka inoa o kēia mauna ʻo Mauna Kahalawai, a ʻo ka wēlau, ka nuʻu o kēia wahi ʻo ia ʻo Puʻukukui. Um, no laila, inā ʻaʻole ʻoukou i nānā kekahi wikiō, kekahi polokalamu ʻAikole ua launa mākou me um, ka poʻe hana ma Puʻukukui. No laila, inā loaʻa ka manawa iā ʻoukou, hele ʻoukou nānā, ua hoihoi. No laila, um, mākaukau, ua kani ka hola, Kau ka lā i ka lolo, mākaukau e hoʻomaka i ko kākou um, kolekole ʻana. ʻAe, kēia, kēia ʻono i ka ʻaila ʻalani. ʻAe, no laila, um, ʻo wai lā ka hoa kipa kēia lā? He aha kaʻu e ʻōlelo ai iā ʻoukou? No kekahi o ʻoukou, um, ʻo kala mai, ʻae, pololei. Aia ʻo ʻAikole i nā Pōʻalima a pau, Ke kau ka lā i ka lolo i ka hola awakea, hola 12, a hiki ke nānā ma Facebook a i ʻole ma Zoom. A ʻo ka manaʻo nui o kēia lā, ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka pāpaho. Uh, no laila, na ka hoa kipa e wehewehe mai ana i kona manaʻo nānā i ka uʻi o kēia wahine nei. A uh, ʻo au, ʻaʻole, kuʻu hoa kipa, ʻae, ʻo Amy Kalili. A no kekahi poʻe kanaka, lohe nui ʻia kona leo, ʻaʻole nō ʻike ʻia kona maka. A kekahi o ʻoukou, ua ʻike ʻia kona maka ma ka nūhou, ma nā mea like ʻole, ma Mele ma Kalihiwai, a yeah, ma nā wahi like ʻole, ʻo ia ka leo o ka ʻōlelo Hawaiʻi mai ʻō a ʻō. A no laila, nui kuʻu a Mahalo iā ia kona launa pū ʻana, kona ʻae ʻoluʻolu mai e launa pū me mākou ma ʻAikole. Kekahi lā, kelekiko mai ʻo ia iaʻu e nīele mai iaʻu kekahi mea no ko māua ʻohana, a ia manawa nō, nīele aku wau iā ia, a pehea, mamake ʻoe e lilo i hoa kipa noʻu ma ʻAikole, a ʻae koke ʻo ia. No laila, nui kuʻu mahalo i ka, i, i ka pilina o māua mai no kēia mau makahiki he nui hala. No laila, aloha nui e kuʻu hoahānau. A hui, aloha kāua, pehea ʻoe e Kela? ʻO ia mau, ʻo ia mau, ʻaʻohe mea namunamu au, namunamu ai, hiki ke nīnau mai ʻapōpō. ʻO ia hoʻi, a i ʻole kēia ahiahi. Yeah, yeah, ʻae, pololei, loli paha ka pane. Auē. Mahalo nui kēia ah. pono ʻana no ka um, launa kolekole me ʻoe. Mahalo nui. You know, ʻike wau, kēia lā, ʻaʻole wau e hana nui ana. You know, kekahi manawa no ka hoa kipa, pono e huki niho ʻeā ka, you know, makaʻu paha, haʻalulu paha, ʻaʻole, ʻaʻole nui ka walaʻau, but kēia lā, ʻike wau, e pilikia ana ka hoʻopau ʻana i kēia polokalamu. ʻO ia nō, pēlā nō paha ʻo ia kaʻu e ʻōlelo aku nei, ma waena wale nō o kāua, ua hiki ke pō ke ao, ao ka pō, a ʻaʻole nō holo kekahi o kēia mau kiʻi aka. Pololei, pololei. No laila, you know, hauʻoli wau e ʻike i kēia mau kiʻi, ʻoiai, um, ʻoiai he ʻohana. He ʻohana kēia, ʻaʻole, ʻaʻole māua i ʻike, ʻae, a, a i hoʻokahi mahina aku nei. ʻAe, ʻo ia nō. ʻAe, ʻo ka nui o ke, well, ke, kēia kiʻi i lalo um, ma ka uliuli o koʻu lole, ma ka Pūnana Leo nō kēlā. No laila, ua manaʻo wau he kūpono ʻoiai ma hope uh, e walaʻau ana no ka ʻōlelo ma ka pāpaho a ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua kahua ʻia nā mea a pau, nā kiʻina ma ka pāpaho ʻōlelo Hawaiʻi, a laila, kaʻu hana kekahi i kēia papahana. me nā keiki, ka pahuhopu nui o ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo, me nā keiki me ka ʻohana. No laila, ʻo ia kēlā kuʻu aloha i ka Pūnana Leo, ʻo ka Pūnana Leo o Mānoa kēlā. A laila, ʻo ia mau kiʻi ʻē aʻe, yeah, kēlā mau kiʻi ʻē aʻe, ʻo wau nō kēlā ma koʻu wā liʻiliʻi, a kekahi um, ma kahakai, i koʻu manaʻo, aia nō kēlā ma mea, ma kahi o ka hale nei, ma Paʻalaʻa, a Haleʻiwa nō hoʻi, um, me ka ʻohana, mau makahiki aku nei. A laila, ʻo ia... Nānā wau, nānā wau i kou lole, a noʻonoʻo wau, aia ma kahakai, akā nānā i kou kāmaʻa, nānā ka nani o ka pālule o kou kupunakāne kēlā. ʻO koʻu pāpā kēlā. ʻO kou pāpā kēlā. Oh, ʻae. ʻO ia, but, me he mea lā, ua hele ʻolua i ka hale pule i kēlā lā. Pēlā nō paha, pēlā nō paha, ʻoiai, ʻo koʻu pāpā, ʻo kēia ʻo koʻu makuakāne, ʻo Thomas Kirkwood Kalili, um, he ka mea, kahuna pule ʻo ia. No laila, pēlā paha. Oh. Yeah, um, yeah, he mea, he keiki wau na ke kahu, uh, Yeah, ʻaʻole wau ʻike, kuhi ana wau ʻo kēlā kiʻi ma ka hema loa a paha ma Waikīkī, ʻaʻole wau ʻike, kekahi kiʻi o koʻu pāpā ma ka hale nei kēlā, ma Haleʻiwa, um. Ma ka ke pākaukau um, ʻaina, a um, iā ia e mea, hoʻomākaukau ana no ka pāʻani pepa, kekahi o nā hana punahele a nā ʻanakē me nā ʻanakala me nā hoahānau, lilo nā hola i ka pāʻani pepa. No laila. Yeah! And he aha ke ʻano a lākou e paio? He aha ka Hawaiʻi? ʻO kāmau, ʻo ia ka huaʻōlelo Hawaiʻi no chunks. Kāmau. ʻAe, yeah. kāmau. Yeah. Oh. Oh. Hola. Oh, yeah, yeah, yeah. ʻO ia ka punahele. Hola. Oh. A laila, ʻo koʻu mau ʻanakē, you know. koʻu mau ʻanakē pāʻani mahjong. ʻAʻole wau ʻike. Pāʻani ʻoe i kēlā? Ua hoʻāʻo wau, but huikau wau i nā makani. Cause yeah, aia nā, aia kekahi mau north wind, south wind. Yeah, yeah, kēlā mau hōʻailona ma kēlā mau palaka. Hoʻāʻo wau, hoʻohālikelike i nā palaka, ʻo ia wale nō. So, dominoes, dominoes. Dominoes, yeah, but yeah, dominoes. Yeah. yeah, dominoes pākē. Yeah, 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 yeah. Oh, um, I know. Hiki ke hoʻi, hiki ke hoʻi ke kiʻi mua, ke ʻoluʻolu. A ʻo ia. So, a kauhana, hukilau. ʻAe, ʻae, ʻo ia nō, me koʻu tūtū, ka pāpā o koʻu pāpā. Oh, and ʻo wai kona inoa, Tita? John Kealohapauʻole Kalili. ʻO ia ka mea e keo nui ai wau. Oh. Kona makuahine he keo nui. Yep. And ʻo ia ka tita o koʻu kupunahine. A i ʻole kou tūtū kuakahi, pono wau e hōʻoia. Oh, yeah, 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 pololei, pololei. Yeah, no ka mea, koʻu tūtū kāne, ʻo ia ka moʻopuna na Ladana mā? He moʻopuna ʻo ia na Ladana. Yeah. Yeah. Okay, okay. He moʻopuna, yeah. ʻO koʻu, ʻo koʻu tūtū, ke keiki a Levino, ke keiki a Ladana. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Okay, okay, maikaʻi, maikaʻi. No laila, ʻo, ah, ʻo ia ka tūtū kāne, ka makua kāne o koʻu pāpā, a laila ʻo koʻu kupuna wahine ʻo Helen Kīnaʻu Auwae, ʻo ia kēlā ʻaoʻao. A ʻo ia ka, eia mai au ma um, ko mākou hale ma Haleʻiwa i kēia manawa, a kēia mau ʻāina o mākou ma ʻaneʻi, he pili i ka ʻaoʻao Auwae. Yeah. Okay, hiki nō, hiki nō. Maopopo iaʻu. Okay, mākaukau no ke kiʻi aʻe. Mahalo. Kala mai e nā hoa. ʻAuē. ʻAe. A ʻo koʻu, Eia nō. yeah, ʻo koʻu makua kāne kēia me kona mau um, kaikuaʻana, ʻoiai ʻo ia ka muli o nā keiki kāne. No laila, ʻo kona mau kaikuaʻana me nā kaikuahine, me ka makua kāne me ka makuahine. Ua loaʻa he kahi lua kolu hā ʻelima ʻeono ʻehiku ʻewalu lo, ʻo ka pololei loaʻa he ʻeiwa keiki. Kekahi o nā uh, kaikamahine, nā kaikuahine, ua hala ma ka wā liʻiliʻi. No laila, ʻewalu mai kēlā, a laila, kekahi ʻaʻole loaʻa ma kēia kiʻi. Aia ʻo ia ma ke kaona ma Honolulu i ka wā i paʻi ʻia ai kēia kiʻi. Miss out ʻo ia. Oh, yeah, so ʻo wai kou pāpā? ʻO koʻu pāpā ka mea ma ka ʻākau loa e kukuli ana. Oh, oh, okay, okay. Oh. Laila na, yeah, nā kaikuahine, ʻo um, Auntie Oli, Auntie Amy, Auntie Nona, a laila Uncle Apu. ʻO kēlā mea ma ka hema loa me ka maka aniani ʻo David Kaʻapu kēlā, he kahuna pule ʻo ia kekahi. Uh, ma mua ma Haili Church ma Hilo. A laila... He ʻohana iā Kekoa Kaʻapu? ʻAe, koʻu manaʻo hoahānau paha ma kekahi ʻano. Yeah. No laila, kēlā me ka maka aniani, ʻokoʻa ka makua kāne, nā, nā mea ʻē aʻe he mau Kalili akā ʻo, ʻo Kaʻapu he Kaʻapu ʻo ia. Oh. A laila, i hope o um, Koʻu ʻanakala John Kalili, he kahuna pule ʻo ia kekahi. A laila, holo i ka, a laila ʻo koʻu mau uh, kupuna kēlā, kupuna kāne me ka kupuna wahine, a laila ma ka ʻākau i hope o koʻu ʻanakala Sammy. A you know what, hewa wau, hewa wau. ʻO ke ka mea hōʻea ʻole i kēia kiʻi, ʻo ia kekahi o nā ʻanakala ʻo um, oh. Uncle Ahina, ʻaʻole ʻo ia loaʻa. Nani kēia mau kiʻi kahiko, ʻeā? Yeah, i koʻu manaʻo, aia ma ka pā hale nei i kahi i paʻi ʻia ai kēia kiʻi. Like ʻoe me Kaipo Hale, pēlā nō. Huki ʻo ia i nā kiʻi mai ka mai ka paia. E hōʻike ʻo ia ma ka polokalamu. Maikaʻi kēlā, maikaʻi. Uh, mahalo nui. Okay, ke kiʻi aʻe. He aha ia? Oh, nānā. He hoʻomaka e, you know, ili mai a loaʻa nā hanauna. ʻO nā hoahānau kēia, kekahi o nā keiki o kēlā mau kānaka ma ke kiʻi ma mua. Um, ʻo ka mea maka hema loa, inā ua ʻike ʻoe i kēia, oh, nui kona ukiuki. Ka mea maka hema loa ma ka melemele ʻo koʻu kaikunāne kēlā, ʻo Tom. How's he? Oh. Yeah, ka pōkole loa o kona lole wāwae pōkole. Yes, mamake wau kēlā ʻano. Me he rugby, he rugby player. A laila kekahi o nā hoahānau ʻē aʻe i mai koʻu pāpā uh, ma ka hema ʻano i, i lalo iki o koʻu uh, kaikunāne uh, me kēlā pale ʻili uliuli. Aia koʻu, okay, aia wau i waena, noho ana, he alapiʻi kēia, noho ana wau ma ke alapiʻi, ʻulaʻula, paʻa ka lole, a ʻano, kohu mea lā, ua ʻano perm ʻia koʻu lauoho. Kana. Mahalo nui. Kēlā wā. Yeah, kēlā wā. Miracles. Ka mea maka hema oʻu, ʻo koʻu makuahine kēlā, ʻo Patricia Ann Kalili. Oh. No hea mai ʻo ia? Launa lāua ma ke kula nui ma ka ʻāina haole, akā koʻu makuahine ua hānau ʻia ma Tennessee. Memphis, Tennessee. Wow, hoihoi! Yeah, launa me koʻu pāpā iā, iā, um, iā ia e hele ana i ke kula, oh, he aha ka huaʻōlelo, ka, no ka lilo ʻana i kahu. Kulikiano. Ah, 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 ah. Yeah. Uh, Bob Jones oh, University. Hoihoi. Yeah. ʻAe, a ʻo ka, um, no laila, launa lāua ma laila, noho ma laila no kekahi mau makahiki. Ma o koʻu kaikunāne, ua hānau ʻia ma ka ʻāina haole. ʻO ia kā? ʻAe, ua hānau ʻia ma Mobile, ma Mobile, Alabama. Really? Oh, yes. Hoi, hoi. A makahiki hea ʻoe i hoʻi mai ai i Hawaiʻi? Oh, ʻehā paha oʻu makahiki kēlā ʻano. Oh. ʻAʻole nō nui loa, ʻaʻole nō nui loa koʻu hoʻomaopopo ʻana i kēlā mau wā ma ka mai ka ʻāina haole. Hoʻomaopopo naʻe wau no ka mea haʻi mau nā hoa, nā kānaka i ʻano pili a hoa pili ma koʻu, ko mākou neʻe ʻana mai i Hawaiʻi, hoʻomaopopo mau lākou iaʻu, keu aku no koʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana i kēia manawa. Hoʻomaopopo lākou iaʻu, koʻu wā i hoe ai no kēlā ʻano puana leo. Hey y'all, what y'all doing? I wanna play. And you know, kēlā, neʻe pololei i Hilo. Me nā, you know, the, nā hoahānau Hawaiian ma laila, ʻano nānā ana mai iaʻu. Like, ʻo wai lā kēia keiki? ʻAno ʻē kēia keiki. Lā kēia keiki. A laila, ʻōlelo koʻu makuahine, I loko o ka ʻelua pule, pau, ʻōlelo paʻiʻai wale nō. Maikaʻi. E, ʻike wau ma ka ʻaoʻao hema ʻākau, ʻākau loa, ma lalo pono o ka ke kanaka me ka palule ʻōmaʻomaʻo. ʻO wai kēlā? Kupuna Artis? Elizabeth Artis? ʻAʻole? Okay, ma lalo loa. He kāne he wahine? Ma lalo pono wahine me ka ʻulaʻula me ke kueka paha, keʻokeʻo. Aia paha ʻo ia ma lalo pono o ke kanaka me ka ʻōmaʻomaʻo. ʻO ia ka mea aʻu e haʻi ana iā ʻoe ma ka wā hoʻomākaukau, ma waena o nā kānaka a pau ma kēia, ʻo ia hoʻokahi ka mea ʻaʻole he ʻohana, he hoaaloha o kekahi ʻanakē. I kou manaʻo, ʻo wai kēlā? See, ke nānā aku wau inā ʻaʻole kuhihewa ʻo ia ʻo Kupuna Elizabeth Artis. Ua hele pū ʻo ia me aʻu i kekahi huakaʻi ma, um, ma Hawaiʻi. Akā, ʻaʻole wau, a, ʻaʻole wau ʻike pono, but ʻo ia koʻu manaʻo ke nānā E ʻimi wau, e ʻimi wau. Nele aku wau kaʻu kāne. Yeah, yeah. Cause no, no, no kēlā ʻāina mai ʻo ia. Pēlā paha. A-ra, A-ra-ti-i-sa. Ti-i-sa, okay, okay, okay. E nīnau aku wau, ʻo koʻu, yeah. ka mea e noho pili loa ana me ia, ʻo ia koʻu ʻanakē Amy, ka muli loa oh. o koʻu makuakāne mā. A ua manaʻo wau ʻo kēlā wahine kona hoa aloha, akā ua ʻōlelo ʻo ia, no, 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 I think it's Auntie Lorna, which is ko ʻanakē Amy, ʻanakē, kekahi hanauna. Ua manaʻo ʻo ia, kona hoahānau. No laila, e nīele ana wau iā ʻAnakē Amy inā ʻo ia kēia kupuna Elizabeth. Mahalo. Yeah, manaʻo. Oh, maikaʻi. Yeah, ʻano kamaʻāina wau i kekahi mau maka. Ua hele paha mai i ka hui hou ʻana o ka ʻohana Keaunui. Pēlā nō. Kēlā mea ma koʻu maʻomaʻo, i, i koʻu manaʻo, ʻo koʻu ʻanakala Kenny kēlā, ka kāne a Auntie Amy, ua hele ʻo ia i kekahi o, na, o ka hui ʻohana Keaunui ʻana, ka mea ma ka ʻōmaʻomaʻo. Yeah, cause ke nānā aku wau i kou pāpā, ʻano kamaʻāina wau i kona maka. No laila, yeah, paha. Oh, maikaʻi kēia launa ʻana. And ma hope o kēia kou kulāiwi paha, yeah? Mm -hmm. Kou ʻāina. Yeah. ʻO ia. No laila, e like me um, kaʻu o kēia hale nei, aia ma Paʻalaʻa, ʻo ia ka inoa o ke ahupuaʻa, kapa ʻia kēia mau lā ʻo Haleʻiwa, akā, ʻo ia ko mākou hale a mau nō a i kēia lā, a mahalo ke Akua, he, um, ʻo kekahi o nā ʻāpana ʻāina ma lalo o ka hale, he um, kuleana, um, i ili i ka ʻohana kēlā wā, 18 50, kēlā wā o ka, o ka mahele nō hoʻi. Um, no laila, yeah, me ka, ka, yeah, ke kōkua nui, ka pōmaikaʻi nō hoʻi o ke Akua ua mālama ʻia i loko o ka ʻohana a i kēia manawa. No ka mea, ʻike wau nui nā ʻohana paʻakikī kēlā. Um, no laila, a ʻo kēlā kiʻi o kahakai, ʻo ia kekahi ʻaoʻao o ke alanui. No laila, aia ka hale ma Haleʻiwa Road nō. ʻAno kokoke iā, um, i ka pāka ʻo Aliʻi, kapa ʻia ʻo Aliʻi Beach Park. E, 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 yeah, yeah. Oh, aia yeah. kēlā hale ma Aliʻi Beach Park. ʻO ia ka hale oh, yeah. ma Baywatch ma mua, kekahi kau o Baywatch, ʻo ia ko lākou wahi keʻena ʻo Hasselhoff. ʻO ia ka. Yeah, ʻaʻole wau ʻike inā mau ʻo Hasselhoff ma kēlā manawa. Yeah, ʻo ia kona keʻena, ʻo ia kona keʻena ma mua. Oh, hoihoi. Yeah, yeah, yeah. Ah, nani wale kēlā ʻaoʻao o ka, o ka moku. He nani. Oh, yeah. yeah. Nani loa. Pōmaikaʻi ʻoe i ka hānai ʻia. No laila, i kou neʻe ʻana mai Alabama i Hawaiʻi, ua hoʻi hele pololei i Hilo. Ua noho ma Hilo, a no ka mea, hoʻi mai ʻoiai, aia, e like me kaʻu, kēlā ʻanakala, ka hiapo, kēlā Kaʻapu, ʻo ia ke kahuna pule ma Haili ma ia manawa, a ua kāhea ʻo ia i koʻu makuakāne me ke noi aʻe e hoʻi, hoʻi i Hawaiʻi a lilo he kākoʻo a hope kahu nona ma um, Haili. No laila, ʻo ia ke kumu o ka hele pololei noho ma Hilo. Na, no laila, hānai ʻia wau ma Hilo. Um, hele mai i Haleʻiwa ma nā kau wela wale nō. A laila, kau hele kula kiʻekiʻe, Kamehameha, kēlā mau wā, noho wau ma ka hale noho haumāna. Hoʻi Hilo, hele i ke kula nui ma laila, a laila, 2003 paha, ua hoʻoholo wau e hoʻi hou i ke kula. A, a kēlā wā o koʻu hoʻi hou ʻana no ka mūʻā me ka hele i ke kula loio, ua noho wau ma ka hale nei. No oh, oh, iaʻu e hele kula ana ma Mānoa. E mau nō ka noho ʻana o kou ʻohana ma Hilo? ʻAe, ʻae, mau nō ma laila, koʻu makuahine, koʻu kaikunāne, koʻu pāpā, ua hala kekahi mau makahiki aku nei, akā ka makuahine, koʻu kaikunāne, me nā ʻohana keiki, aia nō ma Hilo. Oh, oh maikaʻi. No laila, ʻoiai ʻoe e walaʻau nei no ke, no ka hele kula, uh, Ma hope pono o kou puka ʻana mai ke kula ʻo Kamehameha, i Hilo nō hoʻi ana ʻoe no ka, no ke kula? Well, no kekahi kau hoʻokahi paha makahiki, ua hele wau i ka ʻāina haole, i um, Chapman. Uh, akā, ua hoʻi mai ma hope o ka hoʻokahi makahiki, a laila, hele i ke kula nui o Hawaiʻi ma Hilo. And he aha kāu hoihoi ma, ma Hilo? Ma oh, ma Chapman. Le, hoʻomaka kāua ma Chapman. He aha kāu i hoihoi ai ma laila? Well, ʻaʻole wau ʻike, uh, ʻo ia ka ʻoiaʻiʻo. ʻAʻole wau ʻike. Um, iaʻu ma laila, he, um, ua komo wau i ka papahana ka mekia kālai ʻāina. No ke aha, ʻaʻole wau ʻike. Ua ʻano hoihoi. Akā, ʻoiai aia wau ma laila no hoʻokahi wale nō makahiki, komo i nā papa koina laulā. ʻaʻole nō i luʻu loa i loko o kēlā ʻano papa pili loa i ke kālaiʻāina. Akā, ʻo ia koʻu manaʻo ma ia manawa, kālaiʻāina. A laila, hoʻi mai i Hilo, um, hoʻi mai i Hawaiʻi, a koʻu komo ʻana, koʻu manaʻo, ke ko, ka komo mua ʻana ma uh, ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo, he uh, pāʻoihana kaʻu mekia. Yep. Ah, hoihoi, hoihoi. Hana. A, a laila, ma laila nō i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ʻo ia nō. ʻOiai ua komo i kekahi i nā papa iaʻu ma Kamehameha me, me Liana. Koʻu wā, oh. yeah, koʻu wā uh, hoʻomaha ʻana ʻo Kumu Keahi. Formerly known as Kumu oh, oh. Koʻu wā. But, um, Pololei, pololei. Hoʻomaha, hoʻomaha ana ʻo ia, no laila ua komo wau i ʻelua kau koina iaʻu me Liana. A le, no ka hoʻokō i ke koina, koina um, ʻōlelo ʻē. A laila, ia, hōʻea i Hilo, manaʻo wau, okay, komo ana wau, oh, hoʻomaopopo wau i kēia manawa, koho wau i ka pāʻoihana, ʻoiai, ʻo ia ka mekia a koʻu kaikunāne, ʻakahi ʻo ia a puka, no, noʻonoʻo wau, okay, hoʻāʻo wau i kēia. Akā, ma hope o ka... Hiki ke ʻae mai i kāna puke a pēlā aku. Okay, hoʻāʻo wau i kēlā. Um, akā, ʻike wau i kekahi o koʻu mau hoa Kamehameha i hele pololei i ke kulanui ma Hilo. I loko o ka kau mua o koʻu hōʻea i laila, oh, pono ʻoe komo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, nui ka leʻaleʻa. Noʻonoʻo wau, oh, okay, no, ʻoiai, loaʻa kēlā koina he, um, he koina laulā, something about cultural something something. A laila, noʻonoʻo, komo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi e hiki ana ke kō kēlā koina. Yeah, kō i ke koina. Yeah. No? Pēlā i komo ai a laila, pau, lilo. lilo loa. Mau, mau. Yeah, ua lilo loa. Hau, a hauʻoli, you know, ua ʻike wau, Nā kumu kekahi, kaʻu mau kumu o ia wā, ua uh, maikaʻi loa a nui koʻu mahalo iā lākou. Ua komo wau i kekahi o nā ma kēlā wā, maliʻa paha mau nō ka loaʻa, ʻoiai ua loaʻa kekahi ʻano ʻōlelo Hawaiʻi ʻana mai ka wā kula kiʻekiʻe, ua komo wau i kēlā papa i hiki ke kō ka hoʻokahi makahiki i loko o ke kauwela. Laila, ua hana wau i kēlā, a hana hou, a laila, um, a i kēia, hoʻomaopopo, ʻaʻole ana wau poina i kēia. Kekahi o nā hōʻike hope loa o kekahi o ia mau papa, ʻo Kauanoe uh, Kamanā kaʻu kumu. Kekahi māhele o ka hōʻike, pono e puka i waho. A noho, a walaʻau me ia, e, e hiki ai iā ia ke ʻike no ka mākaukau paha o ka hoʻopuka i ka ʻōlelo. No laila, nīnau ana ʻo ia iaʻu i kekahi mau nīnau. Kekahi o kāna mau nīnau, hoʻomaka ʻo ia e nīele iaʻu, oh, he aha ana kāu hana ke pau ke kula. Okay, ʻo ka mua, paʻakikī ka hoʻopuka ʻana i ka ʻōlelo. A laila, ʻo ka lua, noʻonoʻo ana wau, auē, ʻaʻole wau ʻike i kaʻu e hana ana i kēia pule. Pehea lā ke pau ke kula? ʻAʻole noʻonoʻo i ka ʻapōpō. Akā, ma hope o kēlā, ua um, hoʻomaka wau i ka hana ma ka hale kuamoʻo, kēlā keʻena hoʻomohala haʻawina. Hoʻomākaukau haʻawina ʻē. A ʻike leʻa wau ma muli o ka loaʻa o kēlā pōʻaiapili i hiki ai iaʻu ke hoʻohana maoli i ka ʻōlelo, ʻaʻole ma ke aʻo lumi papa wale nō, i hiki ai ke ʻano hele a maʻa a ʻoluʻolu i ka hoʻopuka i ka ʻōlelo. No laila, yeah, a e like me kaʻu ma hope o kēlā, ʻo kaʻu mau, a i kēia manawa, ka, kaʻu mau hana a pau ua pili ma kekahi ʻano i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, ʻōlelo, ʻōlelo mau wau, pēlā nō koʻu ola. You know, ʻaʻole wau i noi i kekahi hana, ua noi ʻia wau e komo i kēlā kēia hana a a i koʻu hoʻomaka ʻana i kēia hana aʻu e hana nei kēia manawa ma ke kula o Kamehameha, ʻaʻole wau i komo i kekahi nīnauele. No laila, maopopo iaʻu, you know, yeah, ua pono wau hoʻomākaukau no ka nīnauele i ka makahiki 50 kuma something. You know, like, pehea, pehea lā, you know, ʻoiai, ʻaʻole nō i, um, ʻAʻole nō i noʻonoʻo i ka hana, na ka hana i ʻimi mai iā mākou, ʻeā? No laila, yeah, aia. Pōmaikaʻi nō kāua. Kekahi manawa nānā wau iā ʻoe a noʻonoʻo wau iaʻu iho, ʻoiai, ua hiki iā māua ke hana i nā hana like ʻole. You know, ka, like me kāu ʻōlelo, hoʻomohala haʻawina, aʻo aku, aʻo mai, you know, hana i kēia ʻano mea, lele ʻīwā, you know, just hoihoi loa ko kāua ola ma muli o ka ʻōlelo a ma muli o ka hoʻolohe ʻana i ka naʻau. Yeah, ka, ua, ua ʻike kākou i loko o ka naʻau kēia ke ala e hele ai. And mm. eia nō ua puka, yeah. No laila, ma hope o kēlā hana, ua komo ʻoe i, ua hoʻomākaukau ʻoe i kekahi mau hana like ʻole, ʻeā? Akā, na kekahi i kākoʻo iā ʻoe. And mm. hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i kēia mau kiʻi. Kēia mau kaʻaka. Yeah, you know, ko, ko ʻoukou wā i ʻano nīnau mai ai iaʻu no nā meʻe oʻu ma kekahi ʻano, ʻoiai ʻo kekahi o kēlā, uh, kēlā mau kanaka ma nā kiʻi ʻohana, he mau meʻe nui o koʻu ola. Ke noʻonoʻo wau i kaʻu mau hana, i, you know, pāʻoihana, ʻoihana paha. He mau kanaka um, nui loa kēia iaʻu. Okay, ma ka hema, ke kiʻi ma ka hema, paʻi ʻia kēlā iā mākou ma ʻĀina ʻŌmaʻomaʻo ʻo, ʻo ka um, Aurora Borealis, ʻaʻole wau ʻike he aha ka Hawaiʻi no kēlā, akā, ʻo ia kēlā i hope o lāua. ʻO ka mea ma ka hema ʻo Nāmaka Rawlins kēlā, a laila ʻo Kauanoe Kamanā ma ka ʻākau. A laila kēia kiʻi nui nei ʻo Pila Wilson kēlā. Akā, ʻae, ma ke ʻano he mau kumu, ʻoiai he mau kumu lākou um, naʻu, keu aku ʻo Kauanoe me Pila, ma ka, koʻu wā ma ke Kulanui o Hawaiʻi ma Hilo, a laila ʻo Nāmaka, no laila, ma hope o koʻu hana ʻana ma ka Hale Kuamoʻo kekahi mau makahiki, ua hoʻomaka wau i ka hana ma ka ʻAha Pūnana Leo me ko kāua hoa ʻo Lilinoe Andrews. Kiʻi ʻo ia iaʻu, a laila, yeah, kiʻi ʻo ia iaʻu, hoʻomaka wau e hana ma laila. Holo kekahi mau makahiki, a laila, komo wau i ke keʻena alakaʻi me Nāmaka. Iā Nāmaka e noho luna hoʻokele ana no ka ʻAha Pūnana Leo. Um, nui, nui kona um, aʻoaʻo ʻana mai iaʻu no nā ʻano hana like ʻole a nui koʻu mahalo. A pēlā pū no um, Kauanoe kekahi, ʻaʻole no ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, akā no ke kuanaʻike a no ka kēia manaʻo o ka wiwo a me ka paʻu um, i ka hana a hoʻokō, ka hoʻāʻo e hoʻokō me ka maʻemaʻe, me ka maiau, ka mālama, kēlā mau haʻawina, ʻoiai, ua ʻano kahua ʻia nō ma ka ʻohana i ua pōmaikaʻi ka loaʻa o kēlā ʻano kanaka e, e kōkua ana iaʻu, paipai ana iaʻu ma kēia pōʻaiapili o ka hana a me ka ʻoihana. Um, a laila, ʻo Pila kekahi, he ʻano, um, ʻaʻole puke wehewehe, akā, he aha lā ka huaʻōlelo no ka encyclopedia? Anyway, no, no, no. Kēia kaʻaka ʻo William Henry Wilson, he ʻano, I mean, nui kona ʻike. Kekahi manawa, nui loa, nui loa kona mau manaʻo. Too nui. Uh, akā, you know, kona ʻano noʻonoʻo a ʻimi i kekahi mau mea no ka pono o ka papahana a pehea e hoʻo, hoʻoikaika, hoʻoikaika, hoʻoikaika ʻia aku ai. Um, yeah, nui koʻu mahalo i ko lākou ʻekolu hoʻomanawanui ʻana mai iaʻu i aʻoaʻo ma lalo o lākou. He nani, yeah. Pila, ʻo ia ke kaʻaka lailai, yeah, nā mea like ʻole. ʻAe, ʻae, yeah. Keu nō hoʻi kona naʻauao. Oh, mahalo kou hōʻike ʻana mai iā lākou. You know, maikaʻi kou wehewehe ʻana ʻoiai nānā paha kekahi poʻe ʻōpio i ia mau kiʻi a me a hoʻolohe i kāu moʻolelo no lākou. A maikaʻi nō lākou e noʻonoʻo ai i kā lākou poʻe kumu. He aha nā mea waiwai a lākou e ʻike ai i loko o kēia poʻe kumu a mahalo i kēlā mau mea, ʻoiai, you know, minamina, ʻaʻole kākou mahalo i ia mau mea a hala lākou a laila noʻonoʻo ʻia, a i nā waiwai. No laila, i loko nō o ka wā ola o kēia poʻe meʻe, mahalo aku iā lākou, hōʻike aku i kou aloha, kou mahalo. ʻIke wau noʻu. pēlā nō kaʻu poʻe haumāna e hōʻike mai nei ma o, ʻaʻole ma ka ʻōlelo haʻi ʻana mai, ma ka hana, ʻike ʻia, you know, ko lākou mahalo ʻoiai hoʻomau lākou i ka hana maikaʻi. Ma ka ʻōlelo makuahine, ma nā hana Hawaiʻi, ma ka ʻike kupuna, yeah, nui ka mahalo. ʻO ia hoʻi. A, ʻo ia, yeah. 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 No, no laila, mahalo, mahalo nui wau i ia mau manaʻo. Akā, ua ʻike ʻia, well, lohe ʻia paha kou leo, yeah, ma nā, ma ke kahua mokulele, a ʻaʻole paha ʻike ka hapanui o nā kanaka ʻo nou nō ia ʻo, ʻo leo, um, and ʻike wau kekahi manawa ʻano pūʻiwa ka poʻe mākaʻikaʻi i ka lohe ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Um, keu hoʻi i ka wā i hoʻomaka ai kēlā wā, you know, ʻaʻole lohe nui ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, i ka hoʻopuka ʻia ʻana i ia wā, um, ʻano pūʻiwa nā kanaka ko ʻoneʻi kekahi, ʻaʻole no ka poʻe mākaʻikaʻi wale nō. Yeah, wow, oh, ʻōlelo Hawaiʻi, yeah. E pehea, he aha kāu i lohe ai ia, uh, ia wā no ka ho ʻAe, ʻae, ma ka hoʻomaka ʻana nui ka poʻe mahalo i ka loaʻa o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hiki ke lohe ʻia nā ʻano kānaka like ʻole, ʻaʻole ʻo ka um, Hawaiʻi wale nō. Uh, i, i moʻolelo wikiwiki no kēlā, hua mai kēlā iā Keliʻi Wilson, ke keiki a mea Pila me Kauanoe, e hana ana ma ka Tourism Authority. Kona wā i hai ʻia ai ma kēlā kūlana moʻomeheu ma HCA, ua nui kona makemake e loaʻa ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi mau wahi. Hoʻāʻo ʻo ia, ʻaʻole nō ʻae ʻia kekahi makahiki, kohu mea lā ma ka pau ʻana o ka makahiki kālā, kēlā wā, ua loaʻa kekahi koena kālā i pono e hoʻolilo ʻia ma mua o ka pau ʻana. Kēlā pono ʻo ia, e, E hana kākou i kekahi mea no ke koho mokulele ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO okay, okay, shoot, hiki nō āhea e pono ai. ʻŌlelo ʻo ia, ʻo ʻapōpō. ʻO hiki nō, hiki nō, no laila, you know, kēlā pono māua i ka pāpā, haku i ka ʻōlelo, kēlā mau mea. ʻAʻole. No laila, hana wikiwiki ʻia, ʻaʻole i manaʻo ʻia he mea nui loa. You know, loaʻa, ua ʻae ʻia, hiki nō, e hana kākou, wikiwiki. No laila, Yeah, ka wā i hoʻomaka e hoʻolele ʻia i kēlā, ʻo ia nō nui ka poʻe ʻano, e, ʻo, lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ia mau mahalo. Um, no laila, i koʻu manaʻo, you know, ʻano maikaʻi a mahalo ka poʻe i ka loaʻa. ʻO kekahi manaʻo, a ʻano like kēia manaʻo me ka wā i hoʻomaka ʻia ai ʻo ʻAhaʻi ʻŌlelo Ola, uh, ʻike wau walaʻau ana nō kēlā ma hope. ʻAno pūʻiwa ka poʻe i ka lōʻihi o ka loaʻa ʻole. ʻOiai, ke hele i kekahi mau ʻāina ʻē aʻe, ke kuʻu ka mokulele, komo i ke kahua mokulele, lohe i ka ʻōlelo o ka ʻāina. Lohe ʻia. No laila, you know, ma kekahi, loaʻa kēlā manaʻo kekahi, oh, maikaʻi, it's about time, you know. Pololei, pololei, ʻo ia nō koʻu manaʻo. Hō, ʻo, ʻo Hawaiʻi nō kēia, maikaʻi. No laila, no laila, ʻo ia kekahi mea mua, i he aha kēia mea ʻo ka ʻAhaʻi ʻŌlelo Ola? Oh, mercy. Nani ka ʻōpio o ka poʻe. um, yeah, no Nani ka lauoho. yeah, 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 yeah. Um, no laila, i ka makahiki 2008 paha, he pili loa a he mahalo nui loa koʻu ke kime holoʻokoʻa, ka Pūnana Leo i, i, i ko Kamehameha. No ka mea, ua ulu mai kēia um, ma muli o ka hoʻokūkū mele, hoʻokūkū hīmeni. Inā pololei kaʻu e hoʻomaopopo ana no ka makahiki 2008, ʻo ka mākia o ka hoʻokūkū hīmeni o ia makahiki, ua pili i ke aukahi ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua manaʻo lākou ʻo ka pre-show o ke, ka hoʻokūkū hīmeni, hoʻolele ʻia kēlā ma ke kīwī ma mua o ka hoʻokūkū hīmeni. Ua nui loa ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Ua nīnauele ʻia ka poʻe i loko o ka papahana aia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ua hoʻoholo lākou ʻo Heather Giugni mā, ʻo ia ka producer, Ua hoʻoholo ʻo ia e e Hey, Heather. Yeah. Mahalo, Heather. ʻO Heather ka māmā nui o ʻAhaʻi ʻŌlelo Ola. Haʻi wau iā ia i kēlā. Um, hoʻoholo ʻo Heather, kēlā mau nīnauele, e hoʻolele ʻia nō ma ka Hawaiʻi, a loaʻa ka lepe unuhi. Walaʻau ana ʻo ia me kekahi o ka poʻe hana ma ka hoʻokūkū hīmeni, akā he limahana ʻo ia ma Sunrise kekahi. No kona manaʻo, you know, like, oh, pehea inā loaʻa kekahi mau uh, moʻolelo kūkala nūhou kēlā me kēia lā, Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻakolu, Pōʻahā, a laila Pōʻalima, hoʻokūkū hīmeni. Oh, yeah, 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 hele walaʻau me ke poʻo o ka Kahua TV. A ua ʻae ʻo ia, a laila, walaʻau, walaʻau, a laila, ua na kekahi na um, ʻAnakala Randy paha i hāpai, oh, hele walaʻau me ko ka Pūnana Leo, maliʻa paha hiki iā lākou ke hana. Um, a pēlā nō i hua mai ai, ma ia manawa mau koʻu noho ʻana ma ka hale nei ma Haleʻiwa, kelepona mai ʻo Kauanoe iaʻu, a laila ʻōlelo, eh, lohe ʻoe no kēia mea no, ma ke kīwī? ʻŌlelo wau, oh, he aha kēlā mea ma ke kīwī? ʻŌlelo ʻo ia, okay, hui kākou, hoʻi ʻoe i Hilo. ʻŌlelo wau, okay, right on, whatever. Hoʻi i Hilo, kēlā lā ma hope, hui kelepona me Heather, a laila, oh, you know, maliʻa paha, hiki ke hana i kēia, makemake ʻoukou e hana. A laila, ʻano ʻae ʻo, ʻae ʻo Kauanoe, ʻōlelo ʻo ia, yeah, no, yeah, maikaʻi, e hoʻāʻo kākou, a laila ʻōlelo, hiki paha iā Amy ke hana. No, no, kīwī, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole wau, eh, what? Akā, ua, e like me ka mau, e like me kāu e ʻōlelo ana ma mua, he, he ala paha nō ia. A, ʻoiaʻiʻo, noʻonoʻo ana wau, ʻaʻole loaʻa kekahi kahua kīwī ʻē aʻe e noi mai ana iā kākou e hana i kekahi mea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka manuahi ma ke kīwī. ʻO wai lā kākou i ka hōʻole? We give them. Hiki nō. Yeah. No laila, pēlā nō i hoʻomaka ai. Um, ua kelepona, kēlā lā hoʻokahi, ua kelepona wau i kekahi o koʻu mau hoa ma Māori TV, ʻo ia ke poʻo o ka māhele kūkala nūhou. Changa, ua noi ʻia mākou e hana i kēia mea. He's like, ʻaʻole pilikia, hiki nō, kōkua wau iā ʻoukou. Laila, kōkua liʻiliʻi ma ke ʻano o ka ka ʻōkuhi paha a me kekahi ʻano anakuhi, hana me kēia, hana me kēia, maʻalahi ana. No laila, ua hana i ʻelima pukana, no laila, i koʻu manaʻo, kelepona ʻo Kaua iaʻu ma ka Pōʻakolu, hoʻi i Hilo ma ka Pōʻahā, hoʻi mai Oʻahu ma ka Pōʻalima, hele i Hawaiʻi News Now, hui me lākou. Okay, yeah. Hana ʻoukou ʻelima moʻolelo kūkala nūhou no kēia pule aʻe. No laila, hunker down māua ʻo Kauanoe me Hiapo Perreira me Lilinoe Andrews ma kekahi lumi hōkele a ua hana. ʻAʻole mākou i ʻike he aha lā kā mākou e hana ana. A ua hana. A kōkua ʻo Heather me kāna um, poʻe hoʻoponopono wikiō. A laila, ua hana ʻia kekahi mau mea no kēlā pule a ʻo ka pololei, pau. Pau ma hope o kēlā. Hoʻolele ʻia ka hoʻokūkū hīmeni, pau kēia mea. Akā, ma hope o ka ʻelua, ʻekolu paha lā, nui loa ka leka uila ʻana, kelepona ʻana o ke kaiāulu i ke kahua kīwī no ka mahalo iā lākou. A ua paipai mākou iā lākou e hana me kēlā mahalo. ʻO au kekahi. Yeah! Mahalo iā ʻoe. Um, yeah, pono e mahalo. Yeah, a laila. Mahalo i ke ola o ka ʻōlelo. ʻO ia nō, ʻaʻole pau kēlā pule ʻo ka Pōʻahā paha, kāhea hālāwai ke poʻo o um, ke kahua kīwī me mākou a noi iā mākou e hoʻomau. Um, a pau ma laila. No laila, ua, you know, hoʻāʻo e like me ka hiki, ua loaʻa nā uh, pāʻoihana manawaleʻa kōkua mai, kōkua kālā mai ka ʻAha Pūnana Leo, uh, ka Keʻena Kuleana Hawaiʻi, OHA no kekahi wā, um, akā pēlā nō i hoʻomaka ai. Uh, ua nui ka maikaʻi ma nā ʻano like ʻole i ko, ko mākou manaʻo, he ala ia, well, no ka ʻōlelo Hawaiʻi, maikaʻi loa, no ka mea hoʻomaka e ʻike ʻia i loko o kou ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo Hawaiʻi ʻole, makemake e ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻaʻole makemake e ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻolele ʻia ma kana. ʻO ia ka polokalamu kūkala nūhou kakahiaka nānā nui ʻia. A loaʻa kēia, kēia wahine, ʻo wai lā ʻo ia, you know, ʻōlelo Hawaiʻi ana. No laila, ʻo ia kekahi nani he ʻano um, laha ma kekahi pōʻaiapili o ka nui poʻe, a ka nui o ka poʻe nānā ana, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi. A iaʻu, he waiwai loa kēlā ma ka ʻimi ʻana i kēia mea e kapa ʻia nei he normalization. Lohe, lohe, a, a he pūʻiwa ke lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kona ʻāina ponoʻī iho nō. ʻO ia kekahi pahuhopu. E hōʻea i ka lā e pūʻiwa ʻole ai ka poʻe i ka lohe i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Hawaiʻi. No laila, ia, ʻo ia kekahi. Yeah, na, na, na kēia manawa, loaʻa ia, uh, i lohe nui ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā nūhou like ʻole, ʻeā? Uh, you know, nui kuʻu mahalo iā, uh, ʻoe kona inoa Kamaka? Yeah, yeah, yeah. Yeah. Um, Kalahana, you know. Pili, ʻo Pili kona inoa. ʻAe, ʻae, Pili. Yeah, Kamaka Pili. ʻAe. Kona, you know, ʻike ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko nō o ke, ka haʻi ʻanilā, nā mea, nā mea like ʻole, and ʻoi aku ka maikaʻi, ʻaʻole wau ʻōlelo pololei nā mea a pau, akā, ʻoi aku ka maikaʻi o ka puana ʻana o kēia poʻe haʻi nūhou, you know, no laila, he mahalo ko laila, you know, pono, pono e mahalo aku i nā kanaka a pau, ʻae, no laila, he kuleana ko kākou pākahi a pau e mālama i ka ʻōlelo i ko kākou mau wahi ponoʻī. You know, no laila, pololei ʻoe, you know, kekahi manawa noʻonoʻo wau, pehea i, i hiki ai iā ʻoe, o iaʻu, iā haʻi, ke hana i nā hana a kākou i hana ai. You know, no ka mea, eia nō kuʻu manaʻo, makemake ka poʻe kūpuna i kēia. Oh, no laila, you know, hāwanawana lākou i loko o ka pepeiao o ke Akua. Hiki mai ʻoe ke kōkua kēia poʻe e ola ai ka ʻōlelo Hawaiʻi ma Hawaiʻi. A ola ka ʻōlelo. No laila, yeah. Yeah, ua hoʻomanaʻo wau kēia wā, ua mamake nui wau e hoʻolohe i ka ʻōlelo and, you know, he aha ka nūhou. So, yeah, mahalo nui. No laila, ma hope o kēlā, loaʻa kekahi mau kiʻi, mm. yeah, eia nō no ka huʻeaʻo. Mm -hmm. ʻAʻole paha kamaʻāina loa ka poʻe a pau i kēia huaʻōlelo, no laila hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i ka manaʻo o ka huʻeaʻo. Yeah, ʻaʻole wau ʻike pehea, maliʻa paha, I mean, i koʻu manaʻo he mea māmā ka kaiao, akā, he pili i kēlā ʻano aʻoaʻo ʻana ma waena o, ua ʻaʻole pono he loea, akā, Loaʻa kekahi poʻe ʻano paʻa ka ʻike iā lākou, a laila loaʻa ka poʻe ʻakahi a komo i loko o kēia hana ʻoihana a ʻano aʻoaʻo ʻia, aʻoaʻo ʻia kēia mea hou e ka mea i ʻano paʻa ka ʻike iā ia, a kapa ʻia kēia ʻo kekahi huaʻōlelo no kēia kanaka he huʻeaʻo. He huʻeaʻo ʻo ia. No laila, ʻo ia. He haumāna, haumāna i ka ʻoihana. He haumāna, yeah. E aʻoaʻo ʻia. Um, no laila, he aha ka hana ma kēia mau kiʻi? No laila, ʻo kekahi mea, ʻoiai e like me kāu i uh, weweho mai nei, luʻu wale i ka hana, ʻaʻohe ʻike no kēia hana. Nui ka ʻiʻini, akā ʻaʻohe. Nui ka ʻiʻini, ʻaʻole nui ka ʻike. ʻAʻole. Akā, a, a wiwo, ʻo ia kaʻu e ʻōlelo, you know, wiwo and ʻimi, ʻimi, e hoʻāʻo me ka maʻemaʻe o ka naʻau, a lele. No laila, ua lele mākou, a laila, pōmaikaʻi, ua loaʻa ʻo um, kēia hoa ʻo Naʻalehu Anthony me ka pāpale, ua nā kiʻi ʻelua me ka pāpale. Um, ʻoiai, loaʻa kona ʻike no kēlā ʻaoʻao o ka hoʻopuka wikiō, hana ana ʻo ia i loko o kēlā ʻoihana no kekahi mau makahiki. Hana ʻo ia i ka, nā, kapa, you know, documentaries, ʻo ia kāna mea punahele, akā ua hana ʻo ia i loko o ke kūkala nūhou kekahi ma um, KITV, he mea paʻi wikiō a hoʻoponopono wikiō ma laila. No laila, i loko o kēlā wā, ko mākou wā ʻakahi a hoʻomaka, Ua launa me ia ma kekahi ʻaha, um, he ʻaha pili i ka, ke kīwī. No laila, ʻo ia kekahi ʻano o kekahi. ʻElua paha pule, ʻekolu paha pule, ʻakahi a hoʻomaka, lohe mākou no kēia ʻaha, World Indigenous Television Broadcasters Conference. A laila, noʻonoʻo mākou, ʻo mākou kēlā, hele ana. ʻO ʻelua ʻekolu pule i loko o kēia hana, hele ana. No laila, ua hele, aia ma Aotearoa, hele, a aia ʻo Naʻalehu ma laila, ʻano, e, kū, kū laina ana ma ke kahua mokulele ma Honolulu, e, e, he aha kā ʻo, he aha kā ʻoukou hana, oh, hele ana i kekahi ʻaha no ke kīwī, a ʻano nānā ana ʻo ia iā mākou. Kēia poʻe Pūnana Leo, he aha kā lākou hana ma ka mea kīwī? Wehewehe, a laila hoʻomaka e walaʻau, a ʻōlelo, you know, nui ka makemake e hoʻāʻo, e, e hana i kēia a hoʻomau akā, ʻaʻahe ʻike a ia mau ʻano, a laila ʻōlelo ana ʻo ia i mua o, o mea o ʻAnakē Kauanoe. ʻAʻole paʻakikī, kūkala nūhou, hiki nō, hiki nō iā ʻoukou a pau, haʻi ʻo Kauanoe iā ia, well, ʻo ke kōkua mai. No laila, pēlā i hoʻomaka ai ʻo Naʻalehu e hana i kēia hana me mākou, akā, mau nō mākou wale nō liʻiliʻi, no laila, ua ʻike, pono e loaʻa nā limahana, a pono e loaʻa ka hanauna hou, ka poʻe e hiki ana ke komo i loko o kēia, i loaʻa ka ʻike a mākau o ka ʻaoʻao a ʻenehana o kēia paʻi kākau moʻolelo, paʻi wikiō, hoʻoponopono wikiō, hana i ka hakulau, nā ia kēlā mau ʻaoʻao, me ka paʻapū o ka ʻaoʻao Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke kuanaʻike Hawaiʻi, pehea e launa ai me ka poʻe ke nīnauele ʻia, he aha ke ʻano o nā nīnau. No laila, ua ʻike mākou, okay, pono e hoʻomaka i papahana huʻeaʻo. No laila, ua mea noi kālā, loaʻa kekahi puʻu kālā a ua loaʻa kēia mau huʻeaʻo i komo a hana pū me mākou a kēlā mau makahiki ʻakahi a hoʻomaka, maybe 2010, 11, 12, akā, nu, a ua maikaʻi loa kēia mau, ʻo Kaumakapili, ʻo ia kekahi o ka poʻe i hana me mākou. Um, maikaʻi, oh, ʻaʻole wau ʻike. Yeah. Maikaʻi loa kēia mau, uh, well, ʻōpio, Um, a laila, ʻo Kaipo kekahi, ʻike wau ʻo ia kekahi o nā hoa hana ma Kanaeokana. Um, akā, nui loaʻa kēia mau ʻōpio, paʻa ka ʻike o ka ʻenehana, kēlā mākau a paʻa pū ke kuanaʻike me ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻo ia kēia mau kiʻi, ka hōʻoia ʻana i ka pono e loaʻa, pono e hoʻoulu i kēia. Ma kekahi ʻano, ua ʻano hāmama ka, ka, ka ʻīpuka, a ua hiki ke hana i kekahi mau mea, um, ua hiki ke hana ʻia ma mua, a nui ka poʻe i hana, a mahalo nui iā lākou. Akā, kēia ka wā i ʻano noa ai kēia papahana uh, me Hawaiʻi News Now, ua ʻike, okay, pono e hoʻomaka e loaʻa ka poʻe kōkua aʻoaʻo mai aʻoaʻo aku no laila. ʻo ia kēia i loko o kēlā wā. A mau nō, mau nō ka pono, a ʻaʻole pono ma ʻŌiwi TV wale nō, akā, he, um, he ala kēia mea o ka papaho. Nui kona mana, a inā ʻaʻole kākou kiʻi a hoʻokele i kēlā mana, e hoʻokele ʻia ana kākou, ka Hawaiʻi, ka ʻano, no laila, yeah. No kākou, na kākou ka hoi uli. ʻO ia nō. No kākou, ʻeā. And ke nānā aku wau i nā kanaka ua kēia poʻe huʻeaʻo, ua komo lākou i ko lākou hana ponoʻī, ʻeā, hoʻomaka lākou i kā lākou, nānā, ʻike wau iā ʻĀina and yeah, ʻōlelo no ka maka and yeah. e ʻo Kaipo, no laila, yeah. ʻO ia ka mea maikaʻi loa, yeah. ʻO ia ka mea mahalo i, i ke kumu. You know, ke ʻike ʻia ka hana e hoʻomau ʻia ana. Yeah, mahalo. A laila, kēia manawa, kēia mau lā, aia kou lima i loko o nā pakini like ʻole. And, um, yeah, paila nei, paila nei nā, nā pakini a pau. But, kēia ʻo Moku Ola Honua, um, you know, ua pōmaikaʻi wau i kēia makahiki, um, i hiki iaʻu ke komo i loko o ka ʻaha o Moku Ola Honua. Oh yeah, nā, nā, mahoai, mahoai. Um, and you know, mahalo wau i kēia makana mai kēlā ʻaha. Oh, But, yeah. ua aʻo wau i nā mea like ʻole no nā ʻōlelo ʻōiwi like ʻole a puni ka honua um, i loko o kēia ʻaha. Nui kuʻu mahalo um, i kēia mau lā i noho pū ai me ʻoukou um, me ka poʻe ʻōiwi o nā ʻāina like ʻole a aʻo mai i nā hana. No laila, hiki paha iā ʻoe ke wehewehe mai i ka hana nā Moku Ola Honua. And ma hea, ma hea ke keʻena o kēia wahi? Yeah, hiki nō, hiki nō. No laila, ʻo Moku Ola Honua, ʻo kona inoa piha ʻo Moku Ola Honua Global Center for Indigenous Language Excellence. Um, no ke ʻano o ke ke keʻena, he papahana kēia i hoʻokumu ʻia ma waena o ka ʻAha Pūnana Leo a me ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani. Aia ke keʻena ma laila, ma Haleʻōlalo. Um, akā, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻo ka hana a Mokuola Honua, ua hoʻomaka ma mua loa ma nā kānāwalu, ka wā i hoʻomaka ʻia ai ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma nā ka hoʻonaʻauao hou i nā keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOiai, he pili i ka launa ʻana me nā ʻōiwi ʻē aʻe a ʻimi i ke ʻano e kākoʻo aku, kākoʻo mai um, no kēia pahuhopu hoʻokahi, ʻo ke ola o nā ʻōlelo ʻōiwi. No laila, wahi a ka lohe, no ka mea, ʻaʻole wau ma laila ma ia manawa, akā, ka wā i hoʻomaka ai ka papahana kaiapuni, ua loaʻa kēia wahine ʻIlikini, poina iaʻu kona inoa ʻo Sister Lazor i kona mana, koʻu manaʻo. Um, aia ʻo ia ma Hawaiʻi e kōkua ana ma kekahi mea, akā, ua hoʻomaka mua lākou ma kona kaiāulu i kekahi ʻano papahana ʻano like me ka Pūnana Leo. Um, ʻaʻole nō paha ʻōlelo piha i kā lākou ʻōlelo, akā mālama ʻia nā keiki ma kā lākou ʻōlelo ʻōiwi ma kekahi ʻano. No laila, hele mai ʻo ia a kōkua ma ka hana haʻawina, kekahi mau mea liʻiliʻi, a ua ʻo ia kekahi o ka poʻe i kū haʻi ʻōlelo i mua o ka um, papa alakaʻi o ke Keʻena Hoʻonaʻauao, ka wā i hoʻāpono ʻia ai ka papahana kula kaiapuni, kēlā mau lumi papa mua. No laila, ʻōlelo ana wau i kēlā no ka hōʻike mai kinohi mai kēia ʻano hana ʻana a ʻimi i ka ke alu like me nā ʻōiwi ʻē aʻe e ʻimi ana i kēia hana. No ka mea, kākou ʻōiwi ma ka pākahi, liʻiliʻi wale nō, liʻiliʻi i loko o ko kākou mau ʻāina, akā ke, ke alu pū, ʻoi aku ka nui o ka poʻe a hiki ke ʻano kūkākūkā, walaʻau, kālailai, he aha ka mea maikaʻi ke hoʻāʻo ʻia, a a i ʻole ua hoʻāʻo mākou, mai hana i kēlā. Um, no laila, holo kēia mau makahiki, um, a nui loa kēlā ʻano, ʻaʻole nō ka hui ʻana o ka Hawaiʻi me nā ʻōiwi ma ʻAmelika mā, ua loaʻa ka launa ʻana me ka poʻe ma waho. Of course, ko ka, nā hoahānau ma Aotearoa mai ka hoʻomaka ʻana kekahi, akā, ma, ma ka, ma ka ʻīkoi o kēia mea ʻo Mokuolahonua, ʻo ia ka manaʻo, ka launa ʻana, ka ʻimi ʻana i ke ʻano e, e, e alu like ai, a ʻano kōkua aku, kōkua mai ma kēia ʻimi ʻana. Um, ka makaʻala, he aha nā mea e holo nei ma ka ʻaoʻao kulekele kekahi, inā ma ka mokuʻāina a i ʻole ma ka pekelala, a maliʻa paha ma ke kauʻāina kekahi, loaʻa ko mākou komo ʻana i ka hana ma ka, um, ka United Nations kekahi ma muli o Mokuolahonua, akā, yeah, ma ka laulā, ʻo ia ka hana. A kēia mau kiʻi, ʻo ia kekahi o nā ʻaha i mālama ʻia, ka Mokuolahonua mau ʻaha i mālama ʻia ma Haleʻōlelo. Kiʻi ʻia ka poʻe no ka hōʻea mai um, a ʻano walaʻau no kā lākou e hana ana. Uh, ua mālama ʻia kekahi mau kumuhana, um, ka hoʻonaʻauao, ʻano walaʻau no kēlā ma ke kikoʻī, nā kulekele a me nā kānāwai, ʻo ia kekahi ʻano um, strand a i ʻole kekahi panela. ʻO ka pāpaho, ʻo ia kekahi mea i nānā ʻia kekahi. Mea hoʻomanaʻo wau kēlā wahine Māori mai Māori Television. Hoihoi yeah, kona manaʻo. Yeah, yeah. Maikaʻi. Yeah, yeah. And then, ua, ua hana o, ua hōʻike ʻoukou i kēlā wikiō me Keliʻi, kona kaʻahele ʻana a puni um, nā wahi, nā wahi ʻōlelo ʻōiwi, ʻeā? Yeah, yeah, ua yeah. maikaʻi loa. Pe, pehea um, ka lehulehu e nānā ai i kēlā? Aia nō ma ke kahua paʻa o Mokuolahonua. Inā hele i Mokuolahonua kiko seomu, Loaʻa kekahi loulou ma kēlā ʻaoʻao mua ke hōʻea aku ʻoe i laila. ʻŌlelo ʻia ma ke pihi, watch the video, a i ʻole kekahi mea me kēlā. A ʻo What is Ola, Maikaʻi. ʻo ia ka inoa. Oh, okay, What is Ola, maikaʻi. Hiki paha iā haʻi ke hoʻokomo i ka i kēlā loulou i loko o ka um, pahu kole i hiki i ka lehulehu ke nānā. No ka mea, manaʻo au, Maikaʻi kēlā wikiō i ʻike ʻia ke ola, ka ua, ka hoʻōla ʻia o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole. Mahalo, Amy. ʻAe. Nānā, nānā ʻoukou, e nānā ʻoukou i kēlā wikiō. Hoihoi loa. Mahalo, yeah. No laila, ua hiki mai ka hopena, Tita, o kēia polokalamu. Wow, ua wikiwiki. Hala ka manawa. Yeah, holo ka manawa ma muli o nā mea, mea maikaʻi i walaʻau ʻia, no laila, makemake wau e mahalo iā ʻoe. Mahalo nui i kāu hana maikaʻi, ka hoʻokuluma ʻana i ka ʻōlelo makuahine o kākou, um, i ola ai kēia ʻōlelo no nā hanauna e hiki hou mai ana. Um, you know, ʻōlelo mau wau no ʻAikole, He, he mea no ka kākou poʻe moʻopuna a kākou e ʻike ʻole ai. A hiki iā lākou ke nānā mai a ʻakaʻaka paha i ko, lā, ko kākou lole, ko kākou ʻano, nā mea a kākou e walaʻau ai, akā, uh, yeah, nui ko mākou aloha i kēia mau hanauna like me ko kākou poʻe kūpuna i kākau ma nā nūpepa. E like me Lale, kona mālama ʻana iā Ka Leo Hawaiʻi, you know, no laila, Hoʻomau kākou. Mahalo iā ʻoe. Hoʻomau. ʻAe, mahalo nui iā ʻoe, Kela. Maikaʻi loa kēia launa ʻana, kēia ʻai kole ʻana. Minamina wale nō ka pōkole o ka manawa. A mahalo pū i ka poʻe kākoʻo ko Kanaeokana. Mahalo nui ka, ka loaʻa o kēia pōʻaiapili e hiki ai ke lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ʻike pū ʻia ka poʻe e komo ana i kekahi mau hana ma ka hoʻōla ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, yeah, mahalo nui iā ʻoukou kēia kono ʻana mai. ʻAe. Kekahi lā, hiki ʻoe ke hoʻi hou mai me kekahi hoa paha i loko o kēia ʻano hana. ʻAe, noʻonoʻo ʻoe i ka hoʻi ʻana. Aloha nui, Ti. Mahalo. No laila, e ka lehulehu, a i mea e kōkua mai iā mākou e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana, e ʻoluʻolu, e hoʻopiapia i, i nei wahi um, ana manaʻo ma kanaeokana dot net slash survey. Nui ko mākou mahalo iā ʻoukou i ka hoʻopiapia, ko ʻoukou hōʻike ʻana mai i ko ʻoukou manaʻo. No laila, yeah, kōkua mai iā mākou. A inā um, hoihoi ʻoukou i nā polokalamu, nā pukana e hiki mai ana, hiki ke nānā ma kanaeokana dot net slash slash schedule. I laila nō i hiki ke ʻike i nā polokalamu i hoʻopaʻa mua ʻia inā hala kekahi iā ʻoe a i ʻole makemake hou, e makemake e nānā hou i kekahi, ma laila nō i hiki ke nānā ʻia. No laila, um, yeah, ʻo ia, ʻo ia nō ko mākou manaʻo. I hopena pule piha i nā pōmaikaʻi no ʻoukou pākahi a pau. Iesū pū. A hui hou.